Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Таханлера къамел хир ду вай хӀокху интернет машанехула, зӀенашкахула яздеш, олуш, блогерш болуш, боцчу массаьрга, вай къомах болчаьрга. Шух дукха болчарна реза воцуш Ӏаш волу дуккха а яра со. Аша дала дезаш хьакъ ма-дду, жоп ца даларна, яз ца дарна, нохчийн къоман сий тӀе кхийдачарна, харцдерш вайна тӀе кхуллучарна, дуьйцучарна, гӀортӀ кӀел ала дан деззара, бага юьззина, юьхь йолуш, сийлахь, ала бух болуш болу дош аша ца аларна, доьналлица вай бакъо дӀаолуш, дӀагойтуш, вай санна ала цаьрга дош долуш цхьа а вац. Вайна луьйш болчаьрга боху вай. Бух болуш, ала юьхь йолуш, ала дош долуш меттиг ма бу вайгахь. А шу хӀун деш ду? Иштта дона цхьа харцо, нохчийн къоман сий тӀе кхийдаш ваьлча, дукха пис боьлла дуй? Дукха пис боьлла. Яхь эхь дайна. Эр ду-кх вай. Иштта дона и харцо юьйцуш цхьаъ гучуваьлча оцу чохь, цхьа ролик йой я цхьаъ яздой, хьажа гарца я. Аша хӀун яздо? Да понимаешь ты, ты не так понял. Приведи доводы. Да это не так. Бохуш, цхьа писдоьлла къамелаш яздо аша дукха болчара. ГӀортӀ кӀел юьхь тӀе бахана, хӀума тухуш дона, ала дезаш. Ала дезаш хьакъ долу дош дӀа ца олуш. Вай дош ма дац иза. Сен бохуш бу аша уьш иза? Аша ала дезачу кепара дӀааьлча, юха ала хӀутту, чу вала хӀуттур вац хьуна. ХӀинца тахана цхьаъ ву оцу чохь иштта, нохчаш бехкаш дохуш. Шу иштта гӀаш хӀаллакдинера, шу Дудаевс хӀара а аьллера, гӀазкхи ву иза, я хахо лу цара аса Украина. Шу тахана Украина дуьхьал тӀом беш ду шу? Мичахь ду шу хӀара а, важа а бохуш дуй? ХӀинца шуна масаллина, тахана айса цунна яздина, кхечеран и писдоьлла жоьпаш гина со, яздина хӀумаш. Айса яздинарг, тахана яздинарг шуна дӀадоьшур ду ас. Масаллина шуна хаийта. Муха ала дезаш ду цаьрга олу? Я кхин а дика олуш верг вер ма ву шух? Вай, хӀара хӀун ду дан? Бехкал а доьлхий дуй, сий тӀе кхийдачохь, харцдерг харцо тӀе кхуллучохь дуй, Ӏад тӀехьара, ма дийцахьара, хьо ца кхетта, бух балабей. Эхь ма ду иза. ХӀа? ХӀара ду шуна вай яздина, хӀокху компьютер тӀехь ду хӀара. И бохучуьнга дуй, ду, вай бехке деш шу Украинехь тӀом бей, Дудаевс хӀара аьллерий, шу дайинерий бохуш. Шу адамалла а дуй шуьгахь, хӀумма дуй шуьгахь бохуш, яздеш ву иза. Доцу Америка байракх тӀехьа а тоьхна. Всем тупорылым олухам и недоброжелателям, кто упрекает чеченцев за участие в войне против Украины. Знайте, сначала вам нужно бороться за свободу и пройти их путь борьбы с теми огромно невероятными потерями. С 360 тысяч человек, 35% населения народа, четыре разрушенных города полностью и более 20 сравнявших с землёй сёл вместе с живностью. Чеченцы своей борьбой за эти 20 лет предоставили вам всем возможность укрепиться и встать на ноги, молчуны неблагодарные. А в нынешнем положении чеченцев виноват весь этот мир, и вы все в том числе, который поддержал Россию против чеченцев и оставил чеченцев один на один с этим драконом. И ещё вопрос у меня к вам, олухам. Назовите мне хоть один народ в Российской Федерации, империи на самом деле, который не воюет против Украины, как и чеченцы по принуждению? И хаттар ду царна делла. Вы, твари, упрекая чеченцев, не говорите о четырёх батальонах этих чеченцев, воюющих на стороне Украины. Есть ли такие батальоны от других народов? Цигахь хаттар ду вай хӀоттош. Дийца вайна. Юьйцур дац, да ма дац иштаниг. Аморальна просто ваша предвзятость в этом вопросе к чеченцам. Оцу кепара и цул дика гӀарчӀ аьлла дала дезаш дай и жоп? Шу стенна бехкала оьхуш ду, хьанна бехкала оьхуш ду шу шайн къоман сий тӀекхийдачохь? Доцург шуна тӀекхуллучу меттехь, лулара, дехьара, сехьара, тӀехьара, хьалхара бен вац, я кхечу пачхьалкхера. Со санна кхо-виъ стаг ву царна жоп дала гӀерташ воллуш. Шуна дацара кхочуш а? ХӀокху чохь Ӏаш ма ду шу? Аша хӀунда ца до шайн къоман дола? Аша хӀунда ца лардо шайн къоман сий, юьхь? Шу дай, дедай ма бу сийсаз беш берш. Шуна хӀунда дац и новкъа? Оццул писдоьлла вай, а? ВаллахӀи, хӀокхунна са диттина дуккха ма ю ас. И шу жоьпаш аьлчи, и шу хьестадаларш гуш ю оцу чохь, харцо юьйцучу меттехь. ТӀамо бен юхатухуш ма бац тӀом. Вайца беш берг боккха тӀом ма бу. Къам дохош, сийсаз деш, берриг бух лечкъош, кхиберш Ӏевза бохуш, тӀаьхье хӀаллакъеш, кхетам бохош, доцурш тӀекхуллуш, бухтанаш деш. Дийнахь, буса сацаш бац мостагӀийн болх. Мичахь ю вай дуьхьал тухуш йолу йоккха топ, нохчийн доьналлин, къонахийн дош мичахь ду? Шаьлтанара ира а долуш, ткъаьссан догӀана довхо а долуш. Мичахь ду иза? Ала йиш йолуш дерг, шу ворхӀе дайша лардинарг, лелийнарг. Ткъа жима самадов, кӀентий. ХӀара дуьне хӀинца вай далла дуьсур долуш ду шуна. Вай аьлларг, вай яздинарг дуьсуш ду шуна. Масал ду шуна кхечарна. Юхатухур ду шуна и мостагӀий. ТӀаккха цара бехке ма лара. Ас айдина шога а къамел хӀара хилар. Шуна дов ца дича ца долуш, хьал-хьолехь ду хӀара хьал. Со хӀумма вацахь а, шуна дов дан. Амма шух дукха болчара воккха ву со. ХӀара дакъа вай массеран юкъара ма ду. ТӀаккха хӀара тӀом, хӀара дукъ латтош волу 40 шо герга хан ю, со схьавогӀуш волу. ХӀара вай къоман хӀума лардан гӀерташ, дендан гӀерташ. Вайн Дала деллачуьнца, ницкъаца, кхетамца, делахь хьуьнарца. Иштта само еш хила веза. Олучохь, догӀучохь дош дӀаала деза, дош герз ду. Дош гӀазот ду. Дашо кхетам бу латтош, кхетам ца хилча хӀумма хуьлуш дац. Иштта кху тӀехь дерзадо вай. Дала доьналлехь, ийманехь, кхетам чохь са дохуьйла шу, сама дохуьйла шу. Вай къомана, махкана, бусалба нахана пайден дойла шу. Масал ма ду вайх дуьсуш дерг. Дика делахь а, вон делахь а. Марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.